Шупашкарта пӗрремӗш хут йытӑсен парачӗ иртрӗ. Ӑна килсӗр чӗр чунсен ҫивӗч ыйтӑвне ҫӗклес тесе йӗркелерӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Йытӑсен парачӗ проекта килсӗр-ҫуртсӑр чӗр чунсен ыйтӑвне тимлӗх уйӑрас, хула хутлӑхне улӑштарас ӗҫре сӗнӳсене пӑхса тухас тата пӗчӗк туссене тытакан хуҫасен канашне шута илес тесе пуҫарнӑ. Ҫакнашкал мероприяти пӗрремӗш хут иртет пулсассӑн та унта хутшӑнма 200 ытла хастара регистрациленӗ. Тем тӗрлӗ кунта йытӑсем пур, пӗчӗккисем те, пысӑккисем те. Ку праҫнике питӗ кирлӗ пирӗн Чӑваш Республикинче. Социаллӑ акци кӳлмекре иртрӗ. Йытӑсемпе вӗсен хуҫисем валли питӗ интереслӗ программа хатӗрленӗ. Тӑватӑ ураллӑ туссем сцена тӑрӑх утса хӑйсем мӗн тума пӗлнине кӑтартрӗҫ. Куракансене чӑннипех те пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Уява Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин та ҫитрӗ. Вӑл хальхи вӑхӑтра чӗр чунсене усрава илекен вырӑн тулли пулнине, ҫӗнӗ приют тума проект пуҫарса ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрнине пӗлтерчӗ. Денис Вадимович хӑй те йытӑсене питӗ юратать. Килте вӗсен икӗ тус, парада унпа пӗрле Харли килчӗ. Проектӑн ырӑ пуҫарӑвӗ кулленхи пурнӑҫра килсӗр йытӑсен ыйтӑвне татса парасса шанатпӑр, терӗҫ йӗркелӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Мария Шигарова, Милена Алексеева, Игорь Зверев.